Nggih. Dados Kan layar, kelelahan, kelelahan. Nyambung tapi udah. Oh, kira-kira nah. Ya. Inggih, sané mangkin tunas titiang ngayah sané pamangku. Yang upakara pabersihan. Inggih, durus matangi. Pangulapan raos katur manggala, kamargiang riin ring tetimpung. Punika lantur ngraris ring Surya Pasanti. Kalanturan ring pelinggih sami, ring upakara sami. Punika taler nglantur ring madyaning mandala, lan ring nistaning mandala nglantur ring catus pata. Inggih. Upakara pabersihan dulu. Inggih, suksma. Inggih, menawi sampun siaga, pinih riin ngayab ring Surya Upasaksi. Inggih, durus. Inggih, tunas titiang ring dané pamangku manah ngenterang siki pamargi padudusan duéné. Kari ring Surya Upakara. Nglantur sané mangkin ngrampet upakara sami. Inggih, durus. Ya. Pun, pun. Bang ya. Bang sekali. Bisa nih. Bisa nih. Tahu? Jam ini. Jam belum hujan. Kan hujan belum. Jam 4 ya. Hujan. Di gedong, pun buku, pokoknya di gedong. Sabun pertama. Niki ampun madaging. Pun daging. Jeding dulu. Jeding dulu. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, menawi sami sampun sregep indik piranti pamuspan, pamuspan jagi pacang kakawitin. Pinirin sepetangan dumun, nglantur raris munggah semah puyung. Inggih, terus. Inggih, tedun. Sembah selanturnyané masrana nusekar, majeng Siwa Raditya nunas upasaksining sembah. Inggih, durus. Inggih, tedun. Sembah selanturnyané masrana nusekar rangkep, nyaksiang minakadi upakara catur. Inggih, durus. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida Hyang Arda Nareswari. Inggih, durus. Om Namo Devaya Acutaya Sarwa Wyapi Devaya Padmasana Eka Pratisthaya Arda Nareswari Nama Nama. Yam gandam satam puspam ragini ragini jote jote dupam. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida Hyang Ibu Pertiwi. Inggih, durus. Om Pertiwi Sariran Dewi Catur Dewa Maha Siti Catur Rasani Betari Siwa Bumi Mahanati ring Pura Dwipa Sundari Siwa Patmi Puprayoni Uma Puja Maheswari Sangkwari Gayatri Berawi Gori Arsa Siti Mawari Indrani Cambudem Yam gandam satam puspam ragini ragini jote jote dupam. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida Hyang Pangraja Karya Ida Betari Dalem. Inggih, durus. Om Giri Putri Mahadewi Loka Surya Mahadesi Uma Gangga Saraswati Gayatri Catur Dewa Mahasakti Catur Asrami Betari Siwa Jagat Pati Dewam Durga Masa Riram Dewam Yam gandam satam puspam ragini ragini jote jote. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida sesuunan sané mangadeg malingga-malinggih ring Kahyangan Puseh. Inggih, durus. Om Namo Wisnu Trilokanam Trinayanam Catujug Kresna Warna Spatikantam Sarwa Busana Nilanam Cakra Astra Mahatikna Atma Raksanam Bustanam Moksa Sanjiwani Dewa Sarwa Satru Winasanam. Yam gandam satam puspam ragini ragini. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida sesuunan sané mangadeg malingga-malinggih ring Kahyangan Désa. Inggih, durus. Om Ang Brahmana Brahma Agni Rakta Warnan Ca Spatika Warna Dewata Sarwa Busana Raktakam Danda Astra Mahatikna Atma Raksanam Abhyasanya Arya Geni Surya Spatikantam Sarwa Satru Winasanam. Yam gandam satam puspam ragini ragini jote jote dupam. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida Betari Sri. Inggih, durus. Om Sri Dewi Nawakram Catur Warna Catujug Kresna Warna Spat Sarwa Busana. Om Sri Dewi Maha Sarwa Dewa Pratistanam Sarwa. Om Sri Gandam Sat. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra sekar, majeng ring Ida Hyang Pramesti Guru. Inggih, durus. Om Dewa Dewa Tridewanam Trimurti Trilingganam Tripurusa Sudanityam Sarwa Jagat Sibrahmakam Guru Dewa Guru Pam Guru Matyam Guru Purwam Guru Pantaranam Dewam Guru Dewa Sudanityam Brahma Wisnu Maheswaram Jiwatmanam Trilokanam Sarwa Jagat Pratistantam Suda Tesa. Yam gandam satam puspam ragini ragini jote jote dupam. Inggih, tedun sembah selanturnyané mesra duk wangen utawi sekarangkep, majeng ring Ida Hyang Sama Daya sapisanan nglungsur wara nugrahan Ida Betara sami. Inggih, durus. Om Sama Daya Namo Siwaya Narasta Nasanggaya Saya Namo Masanggaya. Inggih, durus sempangan sekar duéné ring Siwa, duar utaring Karna. Sembah kaping untat, masaranan sembah puyung, ngaturang suksma lan parama santi. Inggih, durus. Om Déwa Suksma Cingcing. Om Ksama Sampurna Namastu. Om Ayu Diya Sweti Werti Prajnan Suta Sriya Dharma Sentana Rupica Sa. Om Santi Santi Santi. Om Priyam Gandam Satam Puspam. Om Ragini Ragini Jote Jote Dupam. Om Ragini Ragini. Inggih, puput. Inggih. Inggih, sané mangkin tunas titiang ayah ring dané pamangku, mangda nimbakang wangsuh padan Ida Betara ring panjak sami. Inggih, durus. Nglantur sané mangkin ngayab tebasan-tebasan sami. Inggih, durus. Nglantur sané mangkin ngayab upakara bebangkit. Inggih, durus. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, riantukan acara upacara sampun wus kapuput antuk Ida Ratu Pranda. Taler kraman titiang makasareng sami, nunas titiang ring puniki sesana etika mangdané ngiring malinggih. Duaning Ida Ratu Pranda sampun pada malinggih ring linggih Ida suang-suang. Sampunang ngadeg iraga makasareng sami puniki. Ngiring malinggih. Sampun kamargiang ring sajeroning kauripan puniki, Ida ledang icayang panuntun. Antuk punika ngiring nyakupang kara kalih, ngrastiti bakti majeng linggih Ida Sang Hyang Widi, majalaran nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih sané pinih, inggihan suciang titiang lan baktinan titiang, linggih Ida Ratu Pranda, lan Ida Raga Maraga Swami Pinandita sané sampun ledang nodya kadi mangkin, ring pamargin titiang ngwéntenang acara, inggih punika marisi bojana, lan puniki ngamargiang puniki tradisi mayasa sakawéntenan ring pakraman titiang ring Désa Adat Mengwitani. Titiang ngaturang suksma ping banget antuk ledang Ida rauh kadi mangkin sampun nagingang minakadi uleman titiang. Rikalaning titiang puniki ngamargiang polah palihan pamargin yadnya ring sajeroning désa adat Mengwitani. Manut ring sajeroning ayah-ayah titiang pinaka pangayah ring désa adat puniki. Wantah ja gumanti manut taler ring sajeroning pangaptin jagat Bali puniki. Asapunapi antuk duaning raga ngamargiang puniki jaga pacang. Sané yata kabaosan ngwerdiang kawéntenan jagat Bali lan tata titi pamargi ring sakawéntenan jagat Bali madasar ngamargiang pamargin agama Hindu puniki. Manut ring sajeroning kecapan pamargi, ring sajeroning titiang pinaka pangayah pastika titiang ngamargiang catur dresta. Sané inguni asapunapi, sané kabaos loka lan guna dresta. Raris wénten punika sané kabaosan sastra dresta. Wénten punika désa dresta. Nah, pamargi-pamarginé punika titiang rikalaning ngénterang krama iriki ring désa adat Mengwitani pastika nika anggén titiang bantang pamargi Hyang Widi. Sampun nenjak iraga, jagaté makasami sangkaning pakardin Ida puniki makasami. Nika sandang patut iraga ngaturang pangabakti. Pangabaktiné punika boya ja wantah nyakupang tangan kémanten. Pangabakti punika madasar antuk yadnya taler sané nganutang sané siosan, inggihan ayah-ayah ida dané makasareng sami. Ampura ping banget titiang Ratu Pranda, titiang purun ngojar kadi asapunika, duaning wantah sesanan titiang gumanti nyarengan linggih Ratu, titiang pinaka krama puniki, polih sampun tuntunan ring linggih Ratu, duaning Ratu sané puniki sandang patut maraga siwa sekala Brahmana jati Ratu makasareng sami, jaga pacang ngokasang inggihan sahanan upakara punika ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Titiang ring pakraman wantah ngamargiang swadarman titiang pinaka pangayah. Majanten pisan saking awit titiang puniki ngawéntenang yadnya, ring sapanangkilan kraman titiang mendak jaga pacang ngaturang Iratu tunasan titiang pamuput. Rauh ka Iratu iriki kasanggra antuk kraman titiang samalih genah puniki riki. Wénten yén minab titiang semita atur kraman titiang nénten manut. Napi malih polah palihan paritingkah kraman titiang puniki. Banget titiang nunas agung pangampura ring linggih Ratu, gumantiné titiang sareng sami puniki nénten puniki yata kabaosan lenggana utawi titiang ten keneng tulah pamidi ring linggih Ratu, maraga Brahmana jati kawéntenan ring sekalané puniki ring jagat. Titiang wantah kasidan ngaturang linggih Ratu, nunasang linggih Ratu muputang karyan titiang. Malih pisan titiang ngaturang suksma ping banget. Menawita wénten ring sajeroning pamargin Iratu nyelah ring pamargin titiang mayadnya utawi tekraman titiang, wénten nénten manut, tan mari titiang nunas agung pangampura, nunas tunas lungsur titiang mangda Ratu ledang jaga pacang micayang tuntunan ring krama makasareng sami. Ngiring Iratu ring niskalané jaga pacang ngokasang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang ring sekalané puniki nyangkepang pamarginé puniki. Sinampura ring galah kadi mangkin puniki, madasar antuk acara sané kabaosan mresi bojana, sujatiné titiang wantah ngaturang resi yadnya ring linggih Iratu. Majanten antuk titiang duaning patnanan titiang ngwacén, risampun puput pamargin yadnyané puniki, sandang ngaturang daksina majeng ring Ida sulinggih-sulinggih sang sané muput. Nah nika anggén titiang bakti ring kraman titiang ring Désa Adat Mengwitani, majanten pisan ten manut ring sajeroning daging daksina sané jaga pacang katur linggih Ratu, titiang nunas agung pangampura. Madasar antuk manah lascarya titiang ring sajeroning Désa Adat Mengwitani, nunas pamuput ring linggih Ratu, ngaturang bakti madasar antuk yadnya sané alit puniki. Alit ikang yadnya sané katur, ageng pinunas inggihan puniki kadirgayusan karahajengan kraman titiang sané tunas titiang makasareng sami. Inggih, titiang risampunan malih jebos titiang jaga pacang ngaturang linggih Ratu madasar antuk daksina sané katur, siosan ring punika paruntutan sané siosan, ngiring tunas titiang taler Ratu, wénten sané kapisuguh malarapan punika sané kabaosan, inggih punika prangkatan utawi ta pasuécan Ida Betara Ida Sang Hyang Widi sané majanten punika napi malih palinggihan Ida ring puniki ring Wisnu utawi ta ring puseh wantah Ida sané ngupapira makasareng sami, wénten amerta kadi mangkin Iratu jaga pacang katuran riin, selanturnyané manut ring sajeroning titiang mapikamkam, anggén titiang nyikiang kraman titiang ring sajeroning désa adat Mengwitani. Gumanti rumesep maka sareng sami tetuek kawéntenan raga mayadnya, tetuek iraga mapasikian ring krama désa adat Mengwitani. Iratu linggih, Iratu jaga pacang katur malih jebos ngriina, malih jebos kraman titiang, nika katuran samatra yasa ring sajeroning tradisi titiang wantah pinaka bajengan samatra. Kadi asapunika atur titiang ring linggih Iratu, sadéréng titiang jaga pacang ngatur linggih Iratu ngecap menawita wénten sinalih tunggil, menawita Ida Ratu Yajamana, Ida Ratu Tapini, wénten jaga pacang Ida mapaica baos, utawi Ida Pranda lan pinandita sané siosan, sakadi atur titiang wau, titiang nunas panuntun, napi sané sandang patut pikamkam titiang kaungkur, utamané ring sajeroning yadnya. Makaledang aturan titiang galah Iratu dumun, malih jebos jaga pacang lanturan titiang. Menawita saking Ratu Yajamana, Yajamana, wénten pica baos Ida? Sampun. Ring Ida Ratu Tapini? Inggih, Ida Ratu Yajamanan titiang, Ida Ratu Tapini, yata kocap nénten wénten. Menawita ring Ida Ratu Pranda, Ida Ratu Pandita sinalih tunggil, titiang nunas tuntunan Ida puniki anggén titiang nyarengan ngajegan kawéntenan riki kraman titiang ring Désa Adat Mengwitani, selanturnyané ngajegan pinaka kabaos ajeg Bali duéné puniki. Inggih, tunas titiang ping banget, asapunapi kasidan antuk Ida jaga pacang micayang titiang tuntunan baos, duaning Ida sané wau tunasan titiang puput pamargian Resi Bujana lan pamargi wau, maka ledang Ratu, ledang duaning Ratu madué kapatutan pamargi jaga pacang micayang tuntunan. Ratu titiang saking Griya Buduk wau puniki samatra. Nggih, ledang Ratu, napi sida ledang Ratu jaga pacang nuntun kraman titiang puniki. Sampun. Inggih, titiang nénten ngirangan rasa baktin titiang, duaning Ida maka tetiga sampun tunasan titiang. Kéwanten sinampura tunas titiang maka sareng sami, linggih Ida Ratu Pranda. Sané sampun ledang muputang yadnyan titiang iriki maka sareng sami. Majanten pisan, napi sané margiang titiang yadnyan titiang manut ring sajeroning pamargin agama, punika majanten wénten sané kirang tan sida antuk titiang paripurna. Mugi Ida sangkaning pujan Ida muputang punika maka sami. Inggih, menawi tan wénten saking Ida, titiang pinaka pangayah ring Désa Adat Mengwitani malih pisan ngaturang suksma lan nunas pangampura majeng ring linggih Iratu maka sareng sami, ring sajeroning Iratu muputang yadnya, lan menawita wénten nénten manut ring sajeroning adnyanan Iratu, parindikan paritingkah panyanggra maka sareng sami ring Désa Adat Mengwitani. Menawita duaning saking tan wénten jaga pacang nuntun, ampurayang kawéntenan atur titiang kadi mangkin munjuk lungsur nyen atur titiang, parindikan basa basitan titiang nénten manut banget titiang nunas agung pangampura. Duaning nénten wénten sampun mamargi puniki pangakaman titiang pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang puja parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, maka ledang Iratu, duaning sampun mamargi, ledang tunas. Saling mari coba sampun puput berarti budaya ngiring ngatur pamargi. Nggih, kadi punika demikian. Yadnya, malarapan punika nasi yasa sané sampun kasiagayang olih prawataka lan pangayah druéné. Ledangan jero sané jaga pacang nganggan punika pah-pahan ring krama maka sareng sami, jaga pacang ngecap nyita rasa, yadiastun kirang rasa nika druénan sareng sami. Ledangan jero, jero sati utawi pangayah titiang sané siosan, asep duéné nyut jebos, duaning suang-suang inggian upakaran Ida puniki kadadian punika asep. pinaka palinggihan Mayasa kawéntenan kraman titiang ring Désa Adat Motani puniki. Désa. Ketigane wénten awig-awig sané kaping pat tata cara iraga ngamargiang ring sajeroning parikramane puniki utawi ring sajeroning kauripan. Manut ring sajeroning pamargin punika iraga sandang patut. Duaning iraga wénten sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Widi Wasa wénten punika kecapan sané kabaos Tri Rena. Madewa Rena iraga dikalaning mangkin puniki sampun. Raris puniki rikala dané Ida Betara Hyang Guru sané ngemolih nya puniki kamargiang rasa puniki antuk kelestarian manah. Yén baosan puniki sareng sané ketah kabaos yadnya puniki korban suci. Iraga wantah korban ngamargiang ayah-ayahan kemanten puniki. Duaning iraga kawica puniki ingin kalebihan ring sajeroning idup puniki. Nah, niki titiang madué ayah-ayah ring sajeroning pinaka pangayah ring désa adat ngiring pralingan-pralingan Ida Sang Maraga puniki Ida Ratu Pranda, taler Ida Sang Maraga Pinandita ngawerdiang kawéntenan jagat Bali, duaning jagat Bali puniki atau kabaosan sangkaning wali, punika sané ngardu taksu Bali duéné puniki. Rikalane raga laap jagat kadi mangkin puniki katilarin antuk utawi keni pengaruh-pengaruh saking siosan asapunapi iraga puniki gumanti sida ajer agama Hindu lan désa adat Baline puniki. Ampura ping banget duaning iraga ring umat Hindu sedharma puniki nénten naenan wénten pamargi sané kabaos penyebaran agama Hindu. Ampura ring kepercayaan sané siosan punika wénten penyebaran-penyebaran kadi sapunika. Ngiring yasa tirtiang iraga makasareng sami, singgih Ratu Pranda lan Ida Maraga Pinandita makasareng sami, wénten titiang mayadnya kadi mangkin puniki saking tanggal 26 Agustus ngantos mangkin puniki kraman titiang sami iring titiang ngaryanang upakara puniki, inggihan taler uperngga-uperngga puniki wantah titiang ngaryanang puniki ring Désa Adat Mengwitani. Titiang matetegar nganggén potensi sané wénten ring Désa Adat Mengwitani manut sakawéntenan drestang titiang iriki. Inggih Ratu Pranda sané subaktinan titiang maka sareng sami, malih pisan titiang ngaturang suksma ring linggih Ida puniki, duaning titiang pinaka krama puniki polih sampun tuntunan ring linggih Iratu, duaning Iratu sané punika sandang patut maraga siwa sekala Brahmana jati Iratu maka sareng sami jaga pacang ngokasang inggihan sahanan upakara punika ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Titiang ring pakraman wantah ngamargiang swadarman titiang pinaka pangayah. Majanten pisan saking awit titiang puniki ngawéntenang yadnya ring sapanangkilan kraman titiang mendak jaga pacang ngaturang Iratu tunasan titiang pamuput. Rauh ka Iratu iriki kasanggra antuk kraman titiang samalih genah puniki riki. Wénten nyén minab titiang semita atur kraman titiang nénten manut. Napi malih polah palihan. Ledangan jero, jero sati utawi tepas duaning suang-suang inggihan upakaran Ida puniki kadadian punika asep. Yang hitung satu, dua, tiga. Malih. Satu, dua, tiga. Nggih, sampun. Tiga. Tunas titiang, angga pakis. Taler angga serati menawi tes serati. Mundur. Satu, dua, tiga. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Nggih, sampun. Ada banyak, banyak. Ini kamera. Ada video kamera, ada video kamera. Ampun, Bu. Ampun. Kau kenal dua video ada lagi. Kita kenal ya. Tadi makan, ya? Tadi, tadi. Ada, ada. Ini ya. Fotografer ya. Bu Jero. Wéh, kamera yang nak complok, eh. Ampun, Ibu, boleh. Mak apa sih, Pak? Anu. Biasanya tiap utama, ya, ada tanda misi sana. Serahan pramana patra utawi tanda penghargaan ring sajeroning jero-jero sané ring titiang sampun ngayah puniki. Niki anggén sukseman titiang ring sajeroning prawataka antuk kaledangan jero sareng sami ngayah punika. Sadaging sajangkepnyané jatuh kabaosan kodar antuk pamucuk prawataka. Antuk punika ledangan kawitan sampun jero majeng ring pamucuk prawataka urusan. Krama Agung Désa Adat Srikandi, titiang nunas suratiannyané, kala titiang nunas para grup lian banjar, mangda wénten riki ibu-ibu PKK, pinaka wakil titiang saking Prawataka, jagi ngaturang penghargaan ring Ida Dané. Santukan lebih sampun 6 bulan ajak titiang sawatara ngamargiang karya agung duéné, ngentek linggih ngusaba désa mangkayun. Sadurung kawitin titiang, kurang titiang ngaturang pangastutan. Om Swastiastu. Majeng ring Ida Yajamana sané dahat suciang titiang. Ler Ida Ratu Tapeni sané dahat suciang titiang. Jero Bekel Désa sané wangiang titiang, taler Bapak Perbekel sané wangiang titiang taler. Ida Dané semeton Agung Krama Désa Adat Bengkale sané mustika. Ring galah sané becik niki, iraga sami sampun wénten ring penghujung acara karya. Bénjang pisan, Inop. Niki ring galah niki titiang nunas galah matur ring Ida Dané, nunas kesempatan mangda wénten napi cihna bakti duéné titiang saking Prawataka ngicén penghargaan lan sané tiosan. Indik jerih payah yadiastun tiang sampun uning, Ida Dané nénten butuh ané sapuniki, santukan sami madasar antuk ngayah. Kénten. Nanging titiang ring Prawataka marasa perlu pisan ngaturang niki, santukan niki pinaka cihna bakti lan kenang-kenangan utawi prasasti sané mrasida anggén Ida Dané ring galah-galah niki rauh. Ida Dané sareng sami sapanjang acara karya agung niki, titiang mamanah-manah sareng Prawataka lan tiosan. Napi anggén kenang-kenangan sané becik, sané pas. Santukan wénten semeton titiang sané numbas baju, wénten kan kenang-kenangan numbas baju. Tiang mamanah kenang-kenangan numbas baju, baju ampun rusak, nénten. Nika mawinan titiang sareng Prawataka tiosan punya ide, wénten ngamedalang sejenis penghargaan berupa plakat prasasti. Sakadi naenan atur titiang ring Jero Klian Banjar, taler titiang wénten apresiasi terhadap kerja keras Ida Dané, gitu. Titiang mengapresiasi beberapa kegiatan sané mrasidang mewakili suang-suang banjar. Yang pertama, titiang menyimak kegiatan murwa désa mapapada. Kita sinalih tunggil sané anggén titiang napi pinaka salah satu penilaian mangda mrasidang titiang napi ngicén dané penghargaan. Rikala murwa désa mapapada rika iraga murwa wewalungan. Rika siki. Kaping kalih nyenuk. Nyenuk sané ring tanggal 12 sampun lintang niki, titiang taler sampun ngrembug sareng Jero Krian bahwa nika taler nilai titiang. Nah, nika coba niki sami pamecik, gitu. Nanging titiang mencoba memberi apresiasi. Taler sesolahan PKK duéné. PKK duéné titiang sami napi ngicén penghargaan, nanging taler titiang muat nominasi satu, dua, tiga. Nika nama dasar antuk napi apresiasi prawataka manten. Taler terakhir titiang mengapresiasi ring Jero Krian Banjar sami. Nah, ring galah niki, ida dané sampun manggihin ring ajeng. Rika wénten akéh prasasti, plakat-plakat prasasti. Misi pinget karya duéné niki, rika misi tanggal, karya ngusaba malih pidan, karya napi, ngenteg linggih pidan, rika mangda pinget. Antuk galah-galah sané jagi pacang rauh. Nah, niki mangkin jagi umumin titiang. Umuman titiang niki. Niki tiang nunas, mangda ibu-ibu PKK, Jero Krian Banjar, mangda nampak-nampak ngriki, santukan jagi wénten menyerahkan penghargaan niki. Minab ida dané mangda nénten berpikir, amonto akéh prasastiné, kuda ya akéh dana habis. Mangda nénten dados napi pertanyaan kénten, prasasti-prasasti ring ajeng nika nénten wénten yén nganggén dana prawataka ten. Wénten sponsor, titiang arahan. Mari jebos satu persatu tiang jagi medalan sumber dana untuk masing-masing, napi wastané penghargaan nika nénten yén nganggén dana prawataka utawi punia duéné nika murni yén nganggén untuk upacara karya agung. Inggih, mangda nénten akéh galah sané santukan mari jebos, iraga sareng sami jagi ngamudalan Ida Batara Guru. Mangkin jagi napi wacén titiang, umumin titiang indik napi penilaian-penilaian sané sampun kalaksanayang oleh prawataka. Malih pisan niki, pencapaian niki wantah apresiasi nggih. Boya ampunang milah-milahan. Titiang ngicén piala penghargaan niki ring banjar duéné mangda wénten prasasti, santukan banjar duéné sampun becik-becik sami. Wénten genah untuk prasasti. Nggih, kaping ajeng titiang jagi ngicén pengumuman indik murwa désa mapapada. Murwa désa mapapada niki wewalungan sané kaanggén ring tawur lan tiosan niki malinder keliling désa. Nggih, anika kasanggra olih ida dané, narika titiang manggihin sapunapi antusias masing-masing warga masyarakat ring suang-suang banjar. Niki instruksi ida dané Jero Mekel pateh mangda sami nyanggra wewalungan niki sané murwa désa. Nah, sané menarik bagi titiang, sapunapi ya masing-masing banjar manyanggra, santukan niki sané murwa buron. Oke, titiang wénten video dokumentasi masing-masing kegiatan sané madasar nika titiang meringkat penyanggraan duéné terkait murwa désa mapapada wewalungan. Oke, niki wénten lima nominasi nggih. Dumugi banjar wénten riki. Harapan lima niki wénten Banjar Panca Warga. Ijén tepuk tangan jebos. Nah, titiang sinalih tunggil perwakilan ring suang-suang banjar mangda malih jebos nggih. Banjar Panca Warga. Harapan peringkat lima nika pateh harapan dua nggih. Harapan satu niki Banjar Delod Peken. Nominasi nomor tiga niki. Niki Banjar Wira Dharma. Niki titiang waktu wewalungan nika, mun wewalung niki ring Kauh, Gunung Sari, sepi maksud titiang. Wénten jero mangku, ané ngayam banten, canang ring anu nika sepi, menang kuat sepi. Pasti Wira Dharma ramé. Nika ramé pertama sané panggih tiang mabakti. Minab dedané berpikir, "Ngudiang buron baktiang," gitu nggih. Dan, nah, nika sang sané paramaatma sané ngicén kehidupan nika, unteng wénten waktu nika rariangon. Niki peringkat tiga sampun Banjar Wira Dharma, nggih. Peringkat dua nika Banjar Dukuh Gong. Niki Dukuh Gong wénten mriki. Nah, niki peringkat satu. Banjar napi niki? Nggih, Dajan Peken. Niki Dajan Peken paling serius nika sekadi nyanggra Ida Betara. Rikala melasti, ring kira-kira bulan Desember nika sami. Tiang nunas perwakilan saking Banjar Panca Warga, Delod Peken, Wira Dharma, Dukuh Gong, Dajan Peken, dumugi jero klian banjar wénten mriki ledangan, mangda gelis. Niki penghargaan utawi piala niki marupa piala jero bendésa. Dana saking désa adat niki. Désa adat jero bendésa sané ngicén dana. Tunas titiang, nggih, niki perwakilan niki ring ajeng niki. Dajan Peken sikaja nika nomor dua, Dukuh Gong, dan Dajan Peken apa? Ibu kangin. Kita ngadep kangin, ngadep kangin. Ngadep nggih, ngadep kangin. Terus Wira Dharma sampun Delod Peken niki. Delod Peken, Panca Warga. Panca Warga wénten? Ah, niki. Dukuh Gong, istrina wénten Dukuh Gong? Di jeroan. Di jeroan? Nggih, wénten nggih. Pak Tu, Pak Tu, niki wakil jebos wénten bingung. Nah, jebos icén nika perwakilan Dukuh Gong. Minab ring jeroan wénten saking Dukuh Gong, durus. Béh, pordes, pordes. Wénten pecalang saking Dukuh Gong niki. Nah, niki. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih. Nggih. Titiang nunas banget ring jero bendésa mangda serahang, napi, penghargaan. Inggih, sadurung titiang nyerahang napi sané sampun kabuatang antuk perawat ini, titiang ngaturang pemahaman kidik puniki, nggih. Ring sajeroning mapapada punika, iraga memuliakan atman sang sané maraga beburon. Kadi atur titiang wau, iraga wantah korban ring sajeroning ayah. Beburon puniki anggén nganti puniki pengorbanan iraga majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Duaning sané ngemban kalangan punika rauh ka ngider buana punika, boya ja beburon punika sekala Ida Hyang Rariangon sané ngemban pamargi ring sawiakti kauripan puniki. Nika suksmaning puniki. Ring kalangan panyanggra punika, nama datang ka désa punika, Niki boya ja lomba puniki nggih, niki wantah apresiasi ring sakewanten prawartaka. Nggih, sampurang madue pikayun sane siosan nggih. Mugi wastu sida Ida dane genah syukur, nelapan pamargi-pamargi kadi asapunika. Nika pang mangda wénten gantungan ring tembok balé banjar. Nggih, mangda ramé tembok balé banjar, becik-becik sampun. Kalian kalau wénten dinah niki nggih. Banjar. Tapi. Panca Dharma. Napi santukan niki favorit ketiga, napi Panca Dharma dados favorit santukan di pasih lan sampun nguyuk di jam 2, terus di jam 2, jam pempeno misalnya, ya. Terus kenyem misalnya, karena terus kenyem. Karena terus kenyem itu dados favorit, dados. Ibu dari Panca Dharma, terus maju, Bos. Oke. Favorit kedua, Banjar napi? Favorit kedua, Banjar Lodopura. Niki Lodopura lan Lod Peken niki jadwal niki bulonan. Lodopura lan Lod Peken dados pisan. Terus, niki bénjang ring Banjar Pongsuan, belum hadiah. Nggih. Lodopura niki apa Lodopura niki? Favorit satu. Lebih lagi. Pancajaya. Pancajaya. Banjar Jupaya. Nah, di sana. Nggih. Sampun. Niki sampun tiga favorit. Niki hadiahné niki sumbernya saking kalih Bapak Bekel Désa lan Bapak Perbekel. Kalih niki sumbernya. Bagi kita. Wénten niki santukan ibu-ibu pakai anu luung-luung payas yang lain gitu. Wénten amatra napi wastané. Dina amplop kidik. Wénten anggén nunas bakso. Tunas titiang kaping ajeng dumun ring jero Bekel Désa dumun, niki ngicén favorit kita dumun. Jero, jero. Favorit tiga dumun. Kita ada, nah, iya. Ibu sing kajeng, satu sing kajeng, Ibu sing kajeng. Oke. Ada. Semua ini pelestarian tradisi ini. Favorit dua. Nggih, aturan, tim PKK. Favorit satu. Semua nggih. Nggih. Itu semua Pak Jero. Iya, kan amplop. Kena amplop. Nggih. Nggih. Bisa ambil foto ya, Wan? Terus, belum kali kamu. Nggih. Nah, kena. Nggih. Nggih, ampun. Oké. Jebos pisan. Terus nika Banjar Pancajaya. Oké. Pancajaya. Pancayasa. Mana Pancayasa nika? Niki, Ibu, Pancayasa, sing Pancayasa. Niki, Pancayasa niki, Pak. Pak. Oh, nggih. Dajan Peken. Nggih. Sila Dharma. Banjar Sila Dharma. Kan, kan? Sila Dharma, Sila Dharma. Wira Dharma. Wira Dharma. Tulak Calik. Tulak Calik, Ibu? Ya. Oh, Ibu. Sini. Banjar Batur Sari. Wénten Batur Sari, anu. Iya. Batur. Taman Sari. Taman Sari. Tiang, tiang Taman Sari. Nggih, nggih. Sari. Taman Sari, Pak. Nggih, ya. Gunung Sari. Gunung Sari. Kira di sananya. Gunung Sari. Oh, Gunung Sari dulu, Gunung Sari dulu. Gunung Sari dulu. Boten salah. Napi nika Gunung Sari, napi Gunung Sari? Gunung Sari. Sari. Gunung Sari. Oke. Dukuh Gong, nika Ibu yang selendang merah. Gong. Niki, Pak. Balik, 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 balik. Lot Peken. Lot Peken. Lot Peken. Lot Peken wénten 10. Anu. Nyantos. Oke. Ininya piagam pengantar ini bisa ngrembug sareng tiang bahwa nika taler wilayah titiang. Nah, nika coba nanti sami pamecik, gitu. Nanging titiang mencoba memberi apresiasi. Taler sesolahan PKK duéné. PKK duéné titiang sami napi ngicén penghargaan, nanging taler titiang muat nominasi satu, dua, tiga. Nika nomor dasar untuk napi apresiasi prawataka manten. Taler terakhir titiang mengapresiasi ring jero krian banjar sami. Nah, ring galah niki, ida dané sampun manggihin ring ajeng. Rika wénten akéh prasasti, plakat-plakat prasasti. Misi pinget karya duéné niki, rika misi tanggal, karya ngusaba malih pidan, karya napi, wénten linggih pidan, rika mangda pinget. Antuk galah-galah sané jagi pacang rauh. Tapi, Nyinuk. Niki yang paling heboh. Nanging sampun berkecil hati, pesertanya lima, kelima-limanya polih. Niki wénten lima nominasi, manut arah, putih, merah, kuning, hitam, oléng. Pun siap niki pialanya niki. Niki Harapan Dua, Pancawarga. Pegang Pancawarga. Malih. Ampura, ampura, ampura. Salah, salah. Benar. Benar, benar, benar. Patut, patut, patut. Patut. Harapan satu, merah, Lodopra. Nomor 3, peringkat 3. Poléng, Dajan Peken. Ledang, pakai Dajan Peken dados, istri, lanang dados. Ya. Tinggal kari kalih manten niki. Sila Darma lan Wira Darma. Kuning lan putih, putih lan kuning. Niki simbol Iswara lan Mahadewa. Minab berikutnya Banjar P niki. Nomor 3, wau Dajan Peken. Berikutnya Wira Darma sebagai nomor 1. Oke, Man, Man, Sila Darma, Man, nomor 2. Ini perwakilan Sila Darma. Oke. Yang nunas Bapak Prabekel, nah niki, napi hadiah, piala, piagam niki sami saking Bapak Prabekel, pertangan niki. Niki piala Prabekel niki. Warga, icén tepuk tangan jebos. Nah, titiang sinalih tunggil perwakilan ring suang-suang banjar, mangda malih jebos nggih. Banjar Panca Warga. Harapan peringkat 5 nika pateh harapan 2 nggih. Harapan 1 niki Banjar Lod Peken. Nominasi nomor 3. Niki. Niki Banjar Wira Darma. Niki titiang waktu wewalungan nika, wewalung niki kén kauh Gunung Sari sepi maksud titiang. Wénten jero mangku, ané ayam banten, canang ring anu nika sepi, menang kuat sepi. Pasti Wira Darma ramé. Kita ramé pertama sané panggih yang mau bakti. Minab Ida dané berpikir kemudian buron baktiang ya tadi. Dan nah, kita sang sané paramaatma sané ngicén kehidupan nika, unteng wénten waktu nika, rarian on. Niki peringkat 3 sampun Banjar Wira Darma, nggih. Peringkat 2 nika Banjar Dukuh Gong. Niki Dukuh Gong wénten mriki. Nah, niki peringkat 1. Banjar napi niki? Nggih, Dajan Peken. Niki Dajan Peken paling serius juga sekali nyanggra Ida Betara. Rikala melasti, ya, kira-kira bulan Desember nika sami. Yang nunas perwakilan saking Banjar Panca Warga, Delod Peken, Wira Darma, Dukuh Gong, Dajan Peken, dumugi jero klian banjar wénten mriki ledangan, mangda gelis. Niki penghargaan utawi piala niki marupa piala jero bendésa. Dana saking désa adat niki. Désa adat jero bendésa sané ngicén dana. Nah, titiang niki perwakilan, niki ngancan niki. Danyang Peken Sikaja nika nomor 2, Dukuh Gong, Danyang Peken apa? Ini betul kangin. Kita ngadep kangin, ngadep kangin. Ngadep nih. Dukuh Gong. Terus Weda Darma sampun Delod Peken niki. Delod Peken, Pancawarga. Pancawarga wénten? Ah, niki, niki. Dukuh Gong, istrina wénten Dukuh Gong? Di jeroan? Nggih, wénten nggih. Pak Tu, Pak Tu, niki wakil jebos, pang ten bingung. Jebos icén nika perwakilan Dukuh Gong. Minab ring jeroan wénten saking Dukuh Gong, durus. Pak Tu. Anunya, ini, iya. Wénten pecalang saking Dukuh Gong niki. Ah, niki. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih. Niki. Titiang nunas banget ring jero bendésa mangda nyerahang, napi, penghargaan niki. Inggih, sadurung titiang nyerahang napi sané kasampun kabuatang antuk prawataka druéné, titiang ngaturang pemahaman kedis puniki nggih. Ring sajeroning mapapada punika, iraga memuliakan atman sang sané maraga beburon. Kadi atur titiang wau, iraga wantah korban ring sajeroning ayah. Beburon puniki anggén nganti puniki pengorbanan iraga majeng ring Ida Sang Hyang Widhi. Duaning sané ngemang kalanang punika rauh ka ngider buana punika, boya ja beburon punika sekala Ida Hyang Raryangon sané ngemang pamargi ring sakawéntenan kauripan puniki. Nika suksmanipun puniki nggih. Ri kalana panyanggra punika, nama janten kadi sapunika, niki boya ja lomba puniki nggih, niki wantah apresiasi ring sakawéntenan prawataka. Nggih, sampunang madué pikayun sané siosan nggih. Mugi wastu sida Ida dané bénjang pungkur, nelapan pamargi-pamargi kadi sapunika. Nika pamit mangda wénten gantungan ring temak balé banjar. Nggih, mangda ramé temak balé banjar becik-becik sampun. Anggéang ten wénten jinah niki nggih. Matur suksma, Jero Bendésa, ledayang PKK, ibu-ibu PKK. Ini sesolah engkang duwé ini. Titiang nénten menilai luung jelék, tiang nénten uning sesolahan. Nanging niki favorit saking prawataka pecah. Wénten tiga nominasi, nanging sami polih penghargaan gitu. Antuk nika titiang nunas perwakilan suang-suang ibu PKK setiap banjar mangda, napi niki jebos berdiri sami. Nggih. Berdiri jebos niki nunas tulisan suang-suang banjar, Panca Warga, Panca Jaya, Panca Yasa. Jadi nanti ibu PKK, ada bapak PKK. Nggih, durus tulisan jebos. Nggih, niki. Sami suang-suang banjar puniki nggih. Suang-suang banjar niki. Niki raga jaman nulis acara puniki. Danyang Peken sampun niki. Culang Caleg sampun. Panca Darma sampun, Panca Yasa sampun, Panca Warga sampun, Batur Sari sampun, durus Bapak Ibu Gunung Sari, tapi Gelising kidik sampun malu-malu. Nggih. Niki nak ibu-ibu asané ngayah rejang niki. Yang oleh lima, di Panca Jaya sampun. Nggih. Panca Jaya sampun. Durung, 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 durung. Durung Panca Jaya. Dukuh Gong. Sila Darma. Sila Darma sampun, Wira Darma. Ah, panggil, Bos. Wira Darma sampun nggih. Ijan kan? Jupaya, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12. Bén tiga, Dukuh Gong, minang tiang nggih. Dukuh Gong, Panca Jaya. Oh, 11 intinya kurang berpapat. Berpapat, ibu-ibu PKK. Enggak, Jero. Enggak ada. Berarti wénten saking Panca Jaya wénten. Pakis atau Ibu Pakis utawi Serati saking Wonopura. Berikutnya Dajan Peken. Berikutnya Sila Dharma. Juara satu Wira Dharma. Wira Dharma. Lurus mau foto Pak Prabekal, tolong ampun bubar, mau foto, mau Pak Prabekal foto. Yéning mengganggu gugat, icén tiang satu kesempatan. Rikala ngusaba désa berikutnya, kan. Silakan sampun mengganggu gugat saat itu. Minab tiang sampun di swarga loka. Nah, mangkin niki titiang ngicén penghargaan antuk banjar niki. Sami pateh nénten dilombakan. Sami penghargaan niki plakat prasasti. Nggih. Titiang nunas mangkin suang-suang banjar saking Panca Warga, Panca Jaya, Panca Yasa, Panca Darma nika mangda lédang perwakilan. Ini wénten kliana becik. Durus Panca Warga, durus Panca Warga, durus lanang istri dados mangda gelis. Panca Warga. Panca Warga, ada tangan. Panca Jaya. Oke. Panca Panca Warga. Yasa. Lama karya ngadep baju. Dan baju poléng, baju kos oblong nika. Nah, nika batin lan pokoknya ngédang niki gitu. Lédang niki tiga nunas galang gerak. Foto aja, Bang. Panca Warga. Oh, salam, salam, salam. Panca Jaya. Nggih. Niki lag caling. Lag caling. Ya, deretan itu. Mira, sila baru. Pak Sila Dharma, Pak Yang, Yang. Ledang niki wénten, napi, pramana patra saking Prawadaka, Ida sampun nyarengin saking awal karya niki, niki pinaka apresiasi titiang saking Prawadaka. Ratu Yajamana, kalau Ratu Padini, niki wantah anggén Ratu Pramana Patra. Kenang-kenang ring titiang, titiang ring urutan. Nggih. Niki santukan berat, sinten, mangda wénten malih jebos nyarengin. Kira tuh pegang manten, bos gambar manten. Agung Suksma Dahat sampun nyarengin karyané Ida Dané Kuyup sareng sami, nénten lali titiang nunas sampura agung. Salamin karya déné wénten titiang iwang ring manah kayun parilaksana nyanggra Ida Dané sareng sami. Malih pisan dahat suksma, ampura pun banget yéning wénten sané nénten mengah ring kayun. Puput titiang sineb titiang acara niki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Dumugi rahayu sareng sami. Kénten galah. Eh, kurang malih niki wénten. Oh, iya. Nglantur atur titiang, manut sakadi baos prawataka sané wau, inggih prawataka jaga pacang ngardiang dokumentasi. Wénten tunas titiang makasami baga-baga rauh ka konsumsi. Rauh napi ja wénten baga ring kawéntenan désa, rauh kapaiketan pemangku pecalang. Sami punika jaga pacang ngaryanang dokumentasi. Yén ten sida mangkin, bénjang kadados punika nggih. Raos parekan sami punika mangda wénten. Anggén punika cecingak-cecingak ring sajeroning ayah duéné. Inggih, kadi sapunika atur titiang, suksma. Ngamargiang prasida biakana. Surya wénten ring Madiana Mandala punika nggih. Dangin Balai Agung punika nggih, punika kangin. Drika ka Surya dumun. Ka Surya. Ring Pura Nimpuk sampun biakawanan dumun. Wau ka Surya nggih. Prasida biakawan ka Pura Nimpuk dumun, raris ka Surya, raris ka palinggih sami ring Betara Hyang Guru. Ka upakara, raris punika ka caru, kadi punika nggih. Sampun ring palinggih, raris ka upakara lan ka caru. Om Yang guru sami. Baru maksudnya dulu banget ini. Niki ngelon, ngelon, ngelon. Oh, beda ring majeng Balé Agung kémanten. Sané tangi-tangi, majeng tangi, sané dauh-dauh, majeng dauh, sané dajang, majeng daja, sané entok, majeng entok. Punika, ampun, daging kaluput, tentang Ada mangkin ada. Sané tangi, majeng tangi. Entok, majeng entok, majeng kauh, majeng kauh. Sampun gerah-gerah pintunya nggih. Wangkun tiang kena. Kalau tidak sino nggih. Nggih, sudah. Kawéntenan satu, dua, tiga. Duaning Ida Betara kantun majanjian irika ring utamaning mandala, ledang tangkil ring galah kanu wengi mangkin puniki. Duaning mrejebos wénten puniki bondrés sané becik pisan puniki saking Peliatan puniki nggih. Saking Peliatan puniki bondrés mrejebos nggih. Ngiring tangkil sareng sami. Tunas titiang kukus lan tirta punika mangkin buat Ida Jaga Pacang Purwa puniki. Tunas titiang kala jero mangku ring utamaning mandala, kala jebos marang wénten lokasa, Inggih, sakemanten Ida Betara Hyang Guru, matur suksma, duaning sampun koko saksi, atur Ida Betara Kahyangan Tiga, taler ring Ida Betara maka sami, sakemanten sami. Ledangan medal saking nomor 1, rauh ka nomor 10. Pisanan langsung ngaliran punika, karuntutan raris nomor-nomor sané siosan. Nomor 12, pecat nggih. 12, 11. Nggih, kadi, kadi sané nggih. Tujuan. Tenang, tenang, waktu tujuan taruh. Banget tunas titiang sané dharma buatan bagi sir gunung jebos mangda dangkar pemati. Nggih. Mari jebos sampun panamaya Ida Jaga Pacang Mangapit saking utamaning mandala, iring-iring Ida sareng-sareng. Dadakan tiasa jebos sané badé arep puniki, mat kukus kaping ajeng puniki. Kukus kaping ajeng. Nggih, ledangan mamargi kewanten ampura, nunas menawi punapi, ledangan nggih, mangga daftar mamargi. Tunas kukus, nggih, kukus sareng tirta mangda wénten ring ajeng. Ring ajeng Ida Betara Guru. Nggih, wedangan sampun sané kaping ajeng, mawi sampun ruangan. Diperkecil aja nih. Larangan yang sampun tiga, merayu dalam kamera. Dari Kaléran gedé nggih, kaléran. Terus ngranjing dumun kudu sida puniki nggih. Ngranjing, ngranjing. Nggih, nika ring ajeng ring jajanan siki nggih, sida-sida ring jajanan nika nggih. Menggisir mengajeng. Nggih. 14. Nah, balér siki punika nggih. Stop dumun, niki sampun 15. Pada sapalat ping kalih jaga pacangok, keling. Sirahatan palinggih sami nggih. Tirtan Ida sirahatan palinggih sami. Ngiring mungkur, balé ada puniki mangdane rawuh nggih. Inggih, duaning sampun puput, kaledangan siklon dumun puniki medal nggih. Medal ring pamerahan bedlon puniki nggih. Malih jebos ring jaba, malih jebos titenan pamargi punika. Dados sampun ngawitan jaga pacang jujur genah suang-suang punika keluar krama banjar utawi ka jero nggih. Kemalih wénten jaga pacang mapakéling. Nggih, alon-alon. Alon-alon nggih. Nggih. Dados langsung matulak wali punika nggih. Nggih, ring mungkur puniki, dadangan dari dados ring mungkur puniki. Berapa kali, Mas? Nggih, dadangan. Oh, dari tengah. Ini ke barat ya? Ini pin gini, cara aku gimana? Ini yang guru. Oh, ketapakan dogen kan? Oh, kenapa sih sekalian? Kemarin tuh sekalian itu. Tadi itu dia itu. Itu dia itu sekalian tuh. Ketapakan segininya ada. Oh, gitu. kapal tuh sekalian barengan dia. Udah, bareng. Ya, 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 jalan, jalan, jalan. Lu tahu ah, ini si, ini apa namanya? Suaminya yang di Ayo. Bakal di situ masuk.